Dobar dan svima. Nakon poraza u prvoj partiji gdje sam protiv Hajka Martirosjana, gdje sam praktički sam sebe pobjedio, sad je na programu bila druga partija koju ću sada detaljno iznalizirati. Uglavnom, nema tu sad neki preveliki uvod, igrao sam svoj omiljeni potez E4, on je igrao E5 skakač F3 skakač C6, lovac B5 skakač F6, ta berlinka što mi profesionalci kažemo je jedno od najpopularnijih varijanti današnjice i to je njegova glavna varijanta u repertoaru. Igrao on i neke druge stvari, ali recimo ovo je dosta dobra varijanta za, ajmo reći, osušiti poziciju. Ja sam odigrao potez D3, lovac C5, C3 i to je ova pozicija koju sam igrao u meču sa Krivoručkom i sad je on odlučio odigrati 0-0 pa sljedeće D5 dok je Krivoručko igrao odmah potez D5, to je ta neka recimo razlika. Dobro, sigurno on to gledao naravno. Nakon 0-0, 0-0, D5, ED5, dama D5. Ovo je dosta zanimljivo, mislim recimo na skakač D5 to je već nemoguće jer visi pješak. Dama D5, lovac C4, sad crni recimo povlači vrlo zanimljiv potez dama D8 nazad. To je recimo one neke stvari u šahu koje mnogima nisu jasne da neko može uzeti damom na D5 i onda poslije dobrovoljno vratiti damu na D8. Ali on računa isto da sam ja odigrao lovac B5, lovac C4. Kao što sam ja izgubio tempo, tako je i on izgubio tempo, a smatra da u ovoj poziciji dama ipak stoji bolje na D8 recimo nego dama na D6. Možda se nekad boji poteza B4 i kao što smo vidjeli u stvari protiv Krivoručka ova dama na D6 je dosta stajala klimavo zbog nekakvog poslije lovac A3 i pritiska po ovoj dijagonali A3 F8. Nakon dama D8 ja sad odigrao potez skakač BD2 normalno. Sad on recimo ovdje odigrao je potez lovac F5 da napravi pritisak na točku D3, ali ima tu i drugi poteza, dolazi u obzir potezi A6 da se da mjesta lovcu i H6 i mislim LF5 je ok, ja igram potez dama E2. On je odigrao potez dama E7, ovdje čak ima smisla i potez lovac D6, na šta bi ja igrao opet skakač E4. Ja se nisam u principu bojao ove strukture, skakač E4, D4, a to se u stvari čak i dogodilo u partiji. Samo iz redoslijeda dama E7. Ja sam igrao potez skakač E4, on je odlučio pojesti D4 i lovac E6. On je to relativno dosta brzo igrao, iako sam ja smatrao da je ovo ok pozicija za igrati na pobjedu za bijeloga. I smatrao sam da imam realne šanse napraviti neki pritisak. Ja sam odigrao potez B4, logično, znači meni je naravno glavna ideja da ipak napravim majoritet na daminom krilu, sad vidjet ćemo da li je to A4, A5, B5 uz nekakav razvoj LE3, skakač D2. On je odigrao lovac D6, lovac puno ima više smisla sad na D6, na B6 veliko pitanje šta je sa A4, poslije prijetim A5, na A6, A5 sjedi B5, pa visi pješak na E5, tako da lovac D6, lovac E3, isto logičan razvoj, F6 i sada potez, mislim ovdje ima bijeli puno poteza, mogu ja tu igrati A4, mogu i top FD1. Ja sam u stvari htio izbjeći razvoj topa na D liniju jer sam se bojao, s obzirom da sam znao da je njegova ideja top FD8, bojao sam se da će mi se previše figura promijeniti pa da bi se moglo brzo rasplinuti u remi nekakav. Zato sam igrao potez skakač D2 i sad je odigrao potez dama F7 i sad ovdje bijeli se mora odlučiti na koji ću plan ići. Uglavnom ja sam smatrao da je meni najbolja ideja igrati A4, A5 i pokušati staviti topa na B1 i nekom trenutku potencijalno gurniti B5 s obzirom da će on vjerojatno nekom drugi igrati A6 i da mi ovaj pješak možda recimo dugoročno neka meta gdje mogu tražiti neku prednost. No poslije nakon što sam analizirao tu partiju i to više sati, u stvari sam zaključio da je naravno taj plan moguć, ali da je možda najbolji potez, iako recimo ovdje isto ako uključite kompjutere, ovdje će vam dati kompjuter doslovno ne znam, 10-15 jednakih mogućnosti. Uopće ne daje pravi plan, on sve daje istu ocjenu i jednostavno nije, ono što je recimo problem kompjutera u jednostavnim pozicijama, što je njemu praktički sve isto. Njemu je isto hoćete igrati A3, A4, hoćete igrati top FD1,
top FB1, lovac E6, H3, H4, mislim on sve daje isto. Ali meni se u stvari na kraju najviše svidjela ideja s potezom H4 i da stavim tog pješaka na H5. Jer recimo nakon top FD8 što je on mislio igrat, potez H5, lovac F8, lovac E6 uzet, dama E6 i top FD1. I recimo nakon nekakvog top D7 logičnog, meni je ideja skakač F1. Ako uzme top D1, ja hoću skakač G3, skakač F5 i možda u nekom trenutku odigrat potez H6. To je ovako dosta napadačka ideja, ali to jako ima smisla i to je jako popularno u zadnje vrijeme, to guranje H4, H5, da osvojim prostor i da pokušam ipak napraviti nekakav pritisak na crnog kralja odmah. Moguće da sam, mislim, teško je ovdje samo dobiti igrom na daminom krilu. Tako da imalo je dosta smisla da stavim tog pješaka na H5, onda potencijalno da se prebacim na daminu stranu. Tako da ta ideja mi se sad nakon, ajmo reći, poslije nakon neke dugačke analize najviše svidjela, iako govorim nisu opet lagane odluke, s tim da recimo ovdje na H5 ovakvih poteza u principu izbjegavajte inače ako ste crni, jer ovo dugoročno može biti jako loša stvar, posebno ako se skakač prebaci tu i onda ovaj pješak je isto meta za neke žrtve, tako da taj pješak, ovdje je čak bolje trpiti H6, G6 potencijalno nego da crni odigra sam od sebe H6. Ja sam odigrao potez A4, top FD8, A5, to mi je bila ideja, ja opet mogu odigrati H4 potez pa vratiti se na ovaj drugi plan, što opet naravno ima smisla, A5, A6, mislim mogu top FB1, LF8, ali vjerojatno mi prešlo u istu poziciju nakon ovoga, ja sam odmah uzeo LE6, dama E6 i sada mislim da ovaj potez, iako kompjuter ga smatra da je dobar, mislim da nisam to trebao igrati. Mislim da je bilo bolje igrati ili ovaj potez prvo i čekat, ili igrat potez H4 opet. I jednostavno staviti pješaka H5 i onda top FB1 i onda vidit šta ću. Možda i konj C4 ima smisla. Ili ću i prebacivati konj F1, konj G3 pa nešto. Ovdje nekako previše se brzo rasplinulo nakon B5, ali eto u tom trenutku sam mislio da je to dobro, ali definitivno mislim da je bilo puno bolje prvo staviti pješaka na H5 i u stvari mu i njegove, ajmo reći, nekako misli, možda ipak da on malo, da ipak nije njemu lako ako samo razmišlja lakše mu ako samo razmišlja o daminom krilu. Ako mora razmišljati o kraljevom krilu, onda je to ipak sigurno teže. Tako da ja sam igrao B5, mislim da nisam to trebao igrati, A, B5, dama B5, iako se ovaj potez nameće. On je odigrao potez lovac F8, vrlo zanimljivo. Recimo sada na potez dama B7, top D, B8, dama C7, top C8, dama B7, top B8, sad je remi. A s obzirom da je on dobio prvu partiju, mislim ispadam svakako, tako da mi nije nikako naravno neću uzeti ovo. Ja sam odigrao top FB1, on odigrao top DB8, izgleda pasivno, ali jednostavno brani ovu najslabiju točku. I čak ovaj pješak je postao onako izgleda aktivno, ali opet šta s njime, nije baš to tako jednostavno. Ja sam sad odigrao H4, iako sam po meni trebao prije. Top A6, isto ok potez, skakač B3. Zašto skakač B3 na skakač C4? Ovdje bi bilo idealno da sam ja na potezu, samo što ovdje je problem što kasni, sad je on na potezu. I da odigram lovac C5 i da pokušam sa ovim skakačem zauzeti točku C5 nakon što promijenim lovca. Tako da to mi je bila jedna ideja, ali on recimo odigrao odličan potez skakač D8. Ovo je jako dobro, jer ovdje sad u nekom trenutku on može igrati potez C6, ali recimo jedan vrlo jaki potez je čak i top C6. Jednostavno da pokuša odigrati potez čak i dama C4 nekad ima smisla, ili top A8, a s ovim skakačem drži ovu točku u trenutku, a poslije taj skakač može se prebaciti na E6 bez ikakvih problema. Ja sam odigrao C4 i sad mislim da je možda bilo za njega nešto preciznije da odigrao potez dama C6. Naravno da je ovo ništa, apsolutno. Tu crni stoji jednako bez ikakvih problema. Ja sam mislio da dama D5 šah, nadajući se da će on uzeti, ali neće on uzeti ovdje. Ovdje je sad bijeli bolji, jer ovaj pješak je ogromna razlika, dugoročno. I dosta ograničava ovo skakača na D8. Ali on treba jednostavno odigrati potez skakač E6. Teško je ovdje naći neki pametan plan.
realno on prijeti čak i top D8 i napast tu damu. Jednostavno nemam polja ni za skakača, lovac tu stoji kud s lovcem, topovi stoje dobro, ali ovo je pozicija gdje sve figure stoje dobro, a nemaš plana. Znači da ih vjerojatno nisam dobro posložio već u startu, tako da se to nekad isto zna dogoditi. On je odigrao potez C6, iako nije to uopće loš potez, samo ajmo reći da malo više komplicira poziciju pa daje šansu. Dama A4, B5, moram CB, dama A2 i skakač C6. Ovdje ipak, i dalje je pozicija u okvirima jednakosti, ali ipak mi je dao nekakav motiv s ovim slobodnjakom na A liniji, koji može pasti, ali mogu ja za uzvrat dobiti neke druge stvari. Ja sam odigrao dama B2, on je odigrao potez lovac B4, i sad ovdje sam odigrao prebrzo potez lovac B6. Ovdje opet, kompjuter smatra da ovaj potez jednako dobar ko recimo po meni potez koji je bio najbolji u ovoj poziciji, a to je potez top D1. Taj potez, zašto je taj potez najbolji? Zato što ja dugoročno želim igrati potez top AC1 i pokušati igrati na nekakav 7. red, potencijalno i napad na kralja, a da u stvari ovoga pješaka žrtvujem ko neki mamac u partiji. I to je sigurno bila bolja ideja. Znači ne naivno odigrati top C1, jer ja moram nadježati on topu, nego top D1. Ono što je ovdje zanimljivo, da kompjuter smatra da je najbolji potez i to dosta potez H6. To neće niko nikad odigrati. Taj potez se ne igra jednostavno u ovakvim pozicijama i to ne bi sigurno odigrao. Ono što je zanimljivo, recimo, šta može biti ideja. Nakon skakač A5 mogu uzeti, naravno ne može uzeti top A5, visi lovac. Na lovac A5 sjedi top D5. Lovac D8, top A6, dama A6, dama B3. Sad je odjednom kralj pod pritiskom. Znači na dama E6 naravno taktika slijedi nakon ovoga. I nakon kralj H8, top D7. Vrlo neugodno. Odjednom, mislim, prijeti dama F7 i praktički odmah predaje crni. Tako da ne možemo baš, nije baš preporučljivo uzeti. Recimo na ovaj potez, sa ciljem da uzme pješaka, sjedi top AC1, dama E4, lovac B6. Ovo je jako neugodna pozicija. Mislim, crni s kompjuterom dobro stoji, ali nije to baš tako lako u praksi igrati. Recimo, zašto ne može uzeti skakač A5? Zato što kod lovac A5 sjedi skakač C5, škare, naravno, i bijeli dobiva. Najlogičniji potez za crnoga mi je u stvari ovaj potez, top BA8. Bijeli povlači potez, tu povlačim potez top D5, skakač A5, top A5, L5, dama B5, lovac D8, dama B3, opet prijetim top D8 s istim motivom, dama F7, važno je da kralj brani damu, i sad recimo dama D1, L7, top D7, top E8, dama G4. Ovo je kompjuteri drže crnu poziciju, ali ovo je jako neugodno igrati sa crnim figurama i ovdje crni može imati problema. Jer ipak ovaj top je na 7. redu, dama je aktivna, lovac nekad može doći na C5. Mislim, može biti jako neugodno. I zato u stvari, znači, ovo je isto znači to je ta pozicija gdje opet kompjuter daje da je lovac B6 potez koji sam ja igrao i top D1 jednake kvalitete, ali nije. Ovaj potez je puno neugodniji za crnoga. I nakon top D1 se objektivno pozicija kuha i tu bi možda došlo do neke šanse da možda i nešto napravim, iako naravno ne mogu reći da ovaj potez donosi prednost kad ipak crni ima neke alternative da izjednači, ali nije baš lagano. I pitanje šta bi on odlučio, ali siguran sam da najbolji potez koji kompjuter navodi H6, koji je potpuno nelogičan da to ne bi nikad niko povukao. Tako da sad da li bi on odigrao top DA8 ili ne znam nešto, to je veliko pitanje u stvari. Šta je problem nakon lovac B6, sad taj dama C4 je vrlo nezgodan potez. U stvari mi ova dva topa stoje besperspektivno na A1 i B1 sada. Ja sam odigrao top C1, dama je 4. Ja sam se tu nadao da bi mogla neka taktika biti onako. Skakač C5 i ovdje možda čak zadnji trenutak gdje sam imao neku šansu da sam bar odigrao top C2 s idejom top AC1. Recimo dama D5, top AC1, skakač A5,
top C8 šah, top C8, kralj F7, skakač A5, LA5 i sad recimo top C7, kralj E6. Mislim, crni ovdje po kompjuteru stoji dobro i drži, ali barem sam izveo kralja u orbitu, što se kaže u šahovskom rječniku, i kralj takvim kraljem uvijek imaš neku šansu ono da se dogodi crnom previd. Recimo dama A3, sad on šah, kralj H2, mislim, crni se recimo vadi, ali opet neka top G7, možda dama A8, iako crni isto ima potez kralj F5 ko mogućnost da pobjegne, ali ovo je recimo bila zadnja objektivna šansa, jer šta se dogodilo nakon poteza skakač C5, on je uzeo top C5 i skakač D4 odličan potez i sad stalno moram misliti o potezu skakač E2. Mislim i dalje je ta pozicija jednaka, zašto jednaka? Jer imam slobodnjaka, ali ovaj skakač je postao prejaka figura. Ja sam odigrao potez top A3, top A8, dobar potez, opet top E3 napad, dama H4, top C7, nešto se nadam da ću smisliti s tim topom na 7. redu, top C8, logično, dama A2 šah, kralj H8, dama D5, sad je on odigrao dama G4, ja F3, on dama G5 i sad recimo mogao sam uzeti LD4, ED4, top C8, dama D4 nakon dama G3. Teško je tu, crni prijeti top C1 šah sada. Mislim, crni ima pješaka više, pozicija je jednaka jer imam kompenzaciju s pješakom na A5, ali šanse za pobjedu nisu realne. Ja sam odigrao potez umjesto lovac D4, top D3, on dama H4, kralj F1 i sad je on ponavljao potez jer mu bilo to dovoljno za prolaz u meču i on je s time ušao među 16 na svijetu. Mislim, nemam si šta predbaciti za ovu partiju. Mislim, igrao sam pokušao sam pronaći neke motive za zakuhati, iako je on odigrao i ovu partiju odigrao odlično, ali ono što je u stvari mene izbacilo iz meča je ova prošla partija gdje nikako nisam smio izgubiti. U stvari na ovu partiju i onu partiju to je ipak, da sam analizirao onu partiju, bilo bi 1-1 pa bi igrali rapid na 25 minuta gdje su naravno šanse po meni 50-50, ali jednostavno u takvim mečevima onake partije se ne smiju gubiti i to protivnici ko Martirosyan jednostavno ne praštaju i kad te dobiju takvu partiju on jednostavno je sposoban da te u ovoj partiji onako smiri i da jednostavno ne dođem do neke realne šanse da napravim nešto i da zakompliciram poziciju. Ništa, eto, pozdrav pa do sljedećeg puta, vidimo se uskoro za koji dan.